Isabella. Psst, psst. Hej. Psst, psst. Hej. Kan du sige hej? Har du været i børnehaven? Ja. Hej. Isabellaana takutipallalaaginnarniarlugu meeqqeriarlugu. Tassa qanitsigivoq. Qanittunnguuvoq. Pisuffigisarput maanna cirka kilometer. 2 kilometer cirka. Isabella meeqqeriarlugu. Naa, ajunngilaq, ajunngilaq. Suu. Naa, piissavara. Ikoqqili. Suu. Isabella utimut løbehjulerujoortarpoq. Qanoq. Kiassuaq. Ullumikkut 24 grader. 24 grader. Suu, ullumikkut marlunngorneq den 2. juni. Ja. Weekend takunikuuneq ulluarutilaarluarpoq. Suu, anoreqannginnerani nipaa ajorunnanngilaq. DJI Osmo iluartarnermut B-rolliliutigalugu imaluunniit arlaat saniatigut ilanngussaq. Nipi ilaasariaqanngitsunik. Nipilertariaqanngitsunik. Aajuna utimut aqqutaa. Isabella biili ikaarfissaanut ukua tungujortunik skiltilinnut utaqqeqqaartuaannavippaatigut. Pikkorissorujussuuvoq mianersullaqqillunilu. Suu, eqqarput. Eqqatsinnut lyshøj tungaanut manna aqqusinut. Isabella sunaakkatik. Hej. Ja. Kom. Kisimi ukua ivikka kusatsikkiartulersut. Utaqqisoq. Uterujoornitsinni aamma Liam pisorujoortarpoq usi. Isabella meeqqeriviani maanga tungaanut, uagutsinnut tungaanut pisuttarpoq. Massakkut nammineerusuttarnermi tasiugassaanerluni. Anian. Ja. Isabellamut tujuuluaraa taamaattussi imaluunniit qilera. Liam, qanian? Ja. Aapai. Aapai. Ataatalu tasiorta. Isabella, qanormaa aapai ittarpa? Kom. Qanian. Bye. Ja. Isabella. Isabella. Hej. Anorsaalaarami naluara nipaaqalissanersoq. Osmomi. DJI Osmo Pocket. Meeqqat aariarlugit iggasileraluarat. Una. Una, una, iterukkam. Arlaannik aniumagum. Sissaliarumallunilu. Taqussiulaariarluta nerisassatsinnik. Pikilaariarluta tippilluta. Taamaallaat Kianni. Massakkut illuartiimilaaraluarpoq 23 grader. Ulloq 24, 25 Celsius. Kianni. Eqqarsaraluarama tassa kisima Isabella meeqqeriviga. Aariaratsigu filmiliorakku. Taanna kisima filmiliorniarlugu. Aana sivitsilaarniarlugu. Aatsaat imaassaaq. Hej. Qajartortoq. Kusan. Vandscooterit. Ja. Kusanarneq. Qanoq misilippit? Nå. Ajunngilaq. Tassaana Isabella meeqqeriviga aanera takutinniaannarlugu filmiliullatsiarninni filmiliorusulerilaarama. Alla takulaarparsi sualugaaniinnersoq Isabella meeqqeriviga. Eqqanngutinnikkami. Meeqqanukaannassaa ajornanngitsuaraallunilu aanissaa qanittunnguulluni. Liami tallimanngornerit allortarlugit aamma aasaratsigu. Taanna filmiliulaarumaarpoq. Filmilioraluarnikuuvunga kisianni imatut iluamik filmiliorneq ajorama. Løberød Strand. Tak for den her gang. Så. Det var det. Imatut vloggi tullissaani takujumaarpugut. Bye. Usi. Medfart. Ikaartaq. Kolding Fjord qamuuna tamaat. Tamaat, tamaat, tamaat. Kolding Fjord. Skærbækki akitsinni. Taava uagut Pavung siumuinnaq. Ikannajugaqarpugut. Una kangerluup iluatungaanut qulagaanni Koldingi. Kolding Fjord manna tamaat taava qamunga qulagaanni. Taqqamani uagut angerlarsimaffipput. Nørrebjergimi. Skærbæk. Taulov qamani. Pavaniippoq tunuani. Middelfart. Fredericia.